Ioba pene 6. Te parau a Ioba ia Elifaza ra, e ʻaore ʻoia i auē noa. ʻUa parau maira Ioba, nā ʻō maira. ʻAhiri tāʻu ʻoto nei i faitohuahia ē. E tāʻu mau ʻati nei, ʻahiri ʻāpiti atoʻahia i roto i te faito ē. E iti ïa te one tātahi nei i te teiaha, i ʻūʻana roa ai tāʻu nei parau. Te mau ʻohe a te pūai hope tei roto mai nei iāʻu nei. E nā te taʻero o te reira i pau ai tāʻu vārua, e te mataʻu nō ʻōna i te Atua ra, tē nanaʻi mai ra iāʻu nei e rave. E ʻoto ānei te ʻātini ʻōviri i te vāhi ʻaihere? E te puaʻatoro e ʻūʻā ānei i niʻa iho i tāna māʻa? E tiʻa ānei te mea poapoa ʻore ʻia ʻamu ʻeiaha ei miti? E te poapoahia ra ānei te haʻari huero? ʻO te mau mea ra ʻaore roa i auhia atu e au ra, ʻo tei riro mai ïa ei māʻa i taua ʻotoraʻa nōʻu nei. ʻAhiri noa mai tāʻu e ani nei. ʻAhiri te Atua e hōroʻa mai i tāʻu e hinaʻaro nei. ʻAhiri i tiʻa i te Atua i te neneʻi hua mai iāʻu ʻia pohe. ʻIa faʻatoro ʻoia i tāna rima e ʻia mou atu vau. ʻUa māuruuru ātea noa vau i reira. ʻEiaha ʻoia e faʻaherehere, e ʻoaʻoa noa ïa vau i te ʻati. ʻAore hoʻi au i faʻaruʻe i te parau a tei moʻa ra. E aha tōʻu nei pūai e noaʻa ai te manaʻoraʻa? E aha tōʻu nei hopeʻa ʻia haʻamaoro i tōʻu nei aho? Tē au nei ānei tōʻu ʻetaʻeta i tō te ʻōfaʻi? E tāʻu tino mai te veo ānei te huru? Auē, ʻaore roa e tauturu i roto iāʻu, e te turu iāʻu nei ʻua faʻataʻa-ʻē-hia ïa. E au te hāmani maitaʻi a te taoʻa i tei maʻihia, ʻua faʻaruʻe rā ʻoia i te mataʻu i te pūai hope ra. ʻUa haʻavare mai tāʻu mau taeaʻe mā te pape ra, e mai te pape tahe ʻūʻana e moʻe noa ra. ʻO tei ʻāehuehu noa mā te terehe, e tarapape noa te hiona i roto ra. ʻUa māhanahana anaʻe ra, ʻua peʻe ïa, e ʻua veʻaveʻa anaʻe ra, ʻua ʻore ïa i te vairaʻa. Tō rātou haereʻa i te taheraʻa ra, ʻua piʻo ʻē ïa. Tē peʻe nei rātou e mou atu ra. Te mau pupu nō Tema ra, tē hiʻo mā te rū, e te feiā haere nō Seba ra, ʻua tīaʻi i te reira. ʻUa haʻamā rātou nō te mea ʻo tō rātou ïa tiʻaturiraʻa. ʻUa tae rātou i reira e ʻua faʻaruʻe roa rātou i te māere. ʻOia atoʻa ʻoutou iāʻu nei. Tē ʻite nei ʻoutou i tōʻu tuʻu haehaʻaraʻa e tē mataʻu na ʻoutou. I parau na ānei au ē, tauturu mai na iāʻu. E e tuʻu mai i te tahi taoʻa iti nāʻu nō roto i tā ʻoutou na. E ʻia ora vau iā ʻoutou i te rima o te ʻenemi. E e faʻaora ʻoutou iāʻu i te rima o te feiā hāmani ʻino mai. E haʻapiʻi mai iāʻu e nāʻu e māmū noa. E tāʻu vāhi hapa ra e faʻaʻite mai iāʻu. Mea taʻa maitaʻi te parau tiʻa, tei hea rā hoʻi te parau i taʻa iā ʻoutou? Tē manaʻo na ʻoutou e faʻahapa mai i te parau, te parau a te taʻata i roʻohia e te pohe, tei riro ei maitaʻi ra? ʻOia ïa, tē neneʻi ra ʻoutou i te ʻōtare ra. E tē ʻō ra hoʻi ʻoutou i te ʻāpoʻo nō tō ʻoutou taua. E tēnā na, ʻia tiʻa iā ʻoutou na, ʻa hiʻo mai iāʻu. E haʻavare tāʻu ra, e ʻitea ïa i mua i tō ʻoutou na aro. E fāriu mai, ʻo tāʻu ïa parau. ʻEiaha e faʻarirohia ei hapa. ʻOia ïa, e fāriu mai. E tāʻu te parau tiʻa i teie nei. E hapa ānei tei tōʻu nei vaha? E ʻore ānei au e ʻite i te mea au ʻore? C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.